Hnub no wb yuav tuaj mus xawb ntsuag na. Nyob tsis taus li ces yuav tuaj mus lov ntsuag puag pem roob mus rho ntsuag xyoob qeeg seb puas tau tuaj. Tos tom tej twb tuaj tuaj tab sis mas ntawm qhov niag ntawm no zoo nkaus tuaj lig lig thiab ces wb yuav mus xyuas seb puas tau tuaj na. Sab tuaj nto puag saum laj roob no ces so ib pliag tso. Tsis mus tuaj mus los zoo nkaus niam siab liab tsuas yuav tuaj mus thiab. Tuaj mus los nce nce toj thiab deb deb thiab. Sab dhau. Qhuab luab mus no na, teb chaws no na. Tuaj nto saum laj roob qhov no ces laub lug no rau puag hauv xwb. Ntxhab tiag. Peb lub zos ces nyob rau puag nrad tsis pom li. Nram no tseem yog nram peb, nram kiag qhov muag pom tseem yog peb lub liaj xwb. Tsis pom li, puag tim tej, puag nram zos deb deb tsis pom li na. Muaj muaj ib oo thiab tsis pom li. Pom txij nkaus ntawm peb lub uas liaj ntawd rov qab los pem no xwb. Deb dhau, tuaj nram tsev tuaj pem no tsis yooj yim tuaj ib xuab moos nkaus ho. Qhov no mas ntxhab ntxhab laub lug no rau puag hauv xwb. Peb nyob teb chaws no yog nyob nram zos ces nws kuj tsis nce toj thiab tab sis nce tuaj txog pem laj roob no ces nws kuj nce toj thiab. Qhuab luab kawg li. Sov sov li, so ib pliag zog. Ntshai tsam mus twg mus ntuj lam los nag xwb os. Ntshe ntuj los nag xwb. Wb twb tuaj txog puag pem roob los puag pem twb yuav ntxeev mus nraum hav xyoob qeeg thiab, no tseem nce ib lub me nyuam roob no mus thiab mas thiaj txog na. Nce toj li no, hav ntoo lam cum nrig li no na. Wb ob leeg ob niag pog thaub laus qub xwb. Tuaj txog pem no mas yus nim xav xav yus teb yus chaw nim hav ntoo mas lam cum nrub nrig no mas kho siab kawg li. Tab sis mas nim deb deb nyob puag nram tiaj nrag xwb. Pem tej no ces me thuv me ntseej me qhib tej lawm tej no. Sab dhau los so tso, so ib pliag mas pais. Puas yog na? Los, thab txhov xwb puas yog? Thab nim yog es muaj ngas los. So ib pliag ntawm no tso. Nrad ces yog wb tuaj, tuaj txog no ces so ib pliag no tso. Wb mam nce lub laj roob yuag yuag no lawm puag saud na. Nplog tseem ntov ntoo puag sab tid kawg thiab, teb chaws qhuab luab mus no los tsis kav lawv mas nquag ua tej ntoo no kawg li thiab. Nej mas lawv tseem yuav hla tuaj sab tim no thiab. Wb yuav nce phab nce toj kuj yog kawg. Hauv no na, hauv no lub kwj ha na, lub kwj ha hauv no hauv Nab Kaj no tab sis mas nws deb kawg li thiab tob kawg nkaus. Rau puag pem lub roob siab siab puag saud yog lub roob phwv hauv luab na. Tuaj txog saum no ces mam hnov puag daum dab laug quaj xwb. Nyob nram zos ces tsis hnov ib tug neeg quaj li, cua hlob hlob mas. Tuaj txog no ces me roob me hav ces qhuab luab li no, hav ntoo hav nuj txeeg li no, yeej tsis muaj ib tug neeg tuaj txog li. Yog tias neeg tuaj plob ces tuaj tus puav txiv neej tuaj plob tej no na. Koj tuaj ib hnub rov qab yeej tsis ntsib ib tug neeg li. Lub roob siab siab dub dub tid na, yog lub roob phwv hauv luab na. Los mus rau lub puag sab nraum no, tej roob tej hav no mas loj sib lub loj xwm lub lawm. Yav pem no los mus rau Suav pem no mas haj yam qhuab luab thiab. Hav zoov loj mus no los tsis kav, yeej nyob tsis tau mas pheej yuav tuaj mus nrwb noj. Qhov no ces ntxhab laub lug li no na, hav ntoo mas yiag qwb qaim li no xwb. Cov no hav thuv xwb os, ob peb hnub tom ntej ntshe nplog haj twb tuaj muab ntov ua tag thiab. Hav zoov nuj txeeg nrov qev li no xwb. No mas yog ntuj txhob qhib tshiab, ntuj txhob los nag, yog los nag mas tsis tau luag los rau hauv tej hav ntoo no li. No cua hlob hlob kiv lug xwb. Lub laj roob no mas lub yuag yuag cuag dab tsi. Lub laj roob no ces lub yuag yuag li no na, ob sab no ces nplees kiag rau sab nraud, sab nraum no los nplees kiag rau nraum no na. Nplog tuaj kaw ntoo lom zem kawg. Lub laj roob no mas khuab luaj tshaj plaws, txaus neeg pais saum no xwb. Lub roob tim no mas lub roob loj loj dub dub no cov paj dawb vog, cov paj ntseej thiab paj qhib xwb na. Paj daj daj no yog faj txhov, nplog twb muab ntov tag thiab tsis muaj, tshuav ib tsob no. Nqa hom, nqa hmuv xwb. Nqa xam pas es txiav koj hmuv. Twb tuaj txog no yuav nce phab hav zoov laus no lawm saud. Lawm saud ces ntxeev sab nraum hav xyoob qeeg xwb. Xyov puas tau tuaj thiab a. Lam mus xwb, twb tuaj lawm ces cia siab ces lam mus tas zaj tas zog. Yog kawg nce lub laj roob no lawm sab nraud ntxeev hlo nraud ces txog nraum hav xyoob qeeg na. Lam pais yos thiab puas tau tuaj xwb. Tsis paub hais tias tom tej kuj tuaj tuaj tab sis tsis paub tias xyov qhov no puas tau tuaj thiab. Cia cia siab ces lam tuaj mus ib zaug kom siab thiaj nqig. Ua koj hmuv tso mas mus. Cov ntoo ntseej mas zoo nkauj tas tas li. Nyiag. Ua koj hmuv ces ntxeev sab nraud ces khawb seb puas muaj. Tsev mus txog qhov twg qhov qhuav qhawv. No ces ntsuag xyoob qeeg nyob sab hauv no, mus no hauv twb muaj muaj thiab ne los. Tab sis ntshe ntxhab xwb yom, thiab ntshe fab heev xwb yom. Tej no saum lub laj roob no ces lub laj roob es thaum cov laus taug taug lawm kev mas qawj qees xwb. Tej no thaum ub lawv ua qhov taub zov kev tej no, tej no qhov taub nkaus xwb. Lawv khawb cov no xyov yog, tej zaum yog qhov taub txoj kev no ces yog txoj kev puag thaum peb cov laus taug taug na. Taug kev mas qawj qees xwb. Twb yuav nqis no lawm hauv hav xyoob qeeg nyob tej no. Ntshe xav xav plag ntshav xwb tsis muaj dab tsi xwb os. Nqis koj los puag hauv tsis muaj ces mus ntov pob tsawb hauv na yom. Ntov pob tsawb hauv ces ev los mus tsev xwb. Yuav puas tau tuaj es lam pais xauj xwb. Tej no ces hav xyoob qeeg xwb. Nqis phab hav xyoob qeeg ko lawm puag hauv ub, mus txog hauv ces hav xyoob qeeg ntau li ntau. Tsis muaj li os. Yog phab ko lawm tod yog tsis muaj thiab ces kav liam. Maub cov hav fab no es leeg lub kawm thiab mas, yog yos sab tag tab sis yeej tsis pom ntsuag li. Tej suam tuaj nws kuj tuaj thiab, tej suam tsis tau tuaj ces yeej tsis tau nthawv kaus li. Tuaj tuag puav thiab, tuaj tuag puav thiab mas ob me neb thaub mas ciaj siab li lawm. Maub tej phab fab no lawm, ib leeg laib ib nyuag qhov thiab os. Laib tias kaum tawm nyuag tus xwb twb zoo siab tias tuaj lawm mas muaj siab kawg. Tej qhov av xoob zog ces yeej tuaj lawm, tej qhov nws av ceev zog thiaj tsis tau tuaj tab sis nyuam qhuav pib tuaj thiab xwb. Tej no fab fab ces tuaj ces tsis txaus vaub kib thiab tsis txaus nas noj na. Tuaj siab siab thiab sis xyov dab tsi muab noj tag lawm. Yog dab tsi txhob muab noj tas mas ub yeej tuaj lawm thiab os, tab sis mas zoo nkaus dab tsi thiaj muab noj tag li. Zoo nkaus tuaj tsawg tsawg li xwb. Yeej tuaj ntau thiab os tab sis mas yog noj tag li no. Ntshe yog vaub hav. Puas muaj? Muaj niam? A, tus puav nyuag thiab kuj xawb xawb kuj muaj tus puav thiab tom koj ne. Nco nce toj thiab pom. Ua li ob tug ntawm no xwb. Tej tus ces twb tsis tau siab npaum no thiab ces no tshwm me xwb ces koj tsis ua saib koj tsis pom li. Yog nws tuaj no nws twb siab li no lawm thiab. Wb mas yog ntxhov hauv tag na. Lam xawb xawb tej phab no seb puas laib ob peb tug ntxiv. Qhov no tid, tsis tuaj kiag los zoo nkaus li pheej xav tias tsam tuaj no lam pais xwb. Yog tias tsis ev kawm ces muab kawm tso no, tso no es wb mus, yog tsis muaj ces wb los no nce saum qhov kub hnyiab saud thiaj ze me ntsis. Xyov thiab tiag. Lam ev mus mas ib pliag ces mus ntawd pem, ntawd los zoo nkaus twb yuav nto laj thiab. Nws ces ho laj laj rov los thiab. Muab ntawm phab no lawm tod. Twb tuaj wb twb los laib npaum no thiab na. Yog kom thoob plaws cov xyoob no tej zaum nyab laib ib leeg ib nyuag tsuag kawm thiab os. Kuv tias yog kom thoob cov xyoob no nyab ib leeg laib ib nyuag tsuag thiab os. Mam mam yog tab sis yog yog nqi hav no ces tsis tshua pom na. Pab saib puas pom nas kos, yog pom nas kos ces wb khawb nas kos thiab os. Hav fab xwb ib tug tsis pom ib tug li, qw qw thiab ces tsis ntshai npua teb lawm. Npua teb tshom tshom tshiab tshiab thiab tsis tau luag li, lam xwb ne. Npua teb mas lawv laij tshiab khiv noj ntsuag li, tshom tshom av lwj tas li. Muab khaws ntim rau hauv kawm. Ntshe kuv twb tsis laib cov pham mus koj. Kuv laib tej co, tej tug ntev ntev tab sis nka tawv tsis pham thiab. Xav kom tau tej co pham dawb paug no. Tej tug mas loj kawg thiab tej tug no na. Tej tug no ces yog muaj hniav mas muab ci mas. Tsheb loo cov kua txob puag tom hniav puas tuaj mas ntuj cav qab tas npaum koj tus ko los pham kawg thiab yom. Saib tej tug ntsuag no mas cav pham tag npaum zoo nkaus thaum uas tej hluas es muaj hniav mas ntsw kua txob mas tsheb loo mas ntuj cav qab tshaj. Nyaj muab muaj kawg. Wb muab tev na, kab xiav xiav quaj quaj no thiab na, cov ntoo no loj loj thiab. Wb nyob puag saum laj roob txoj kev qub ke puag thaud na. Ob hnub no kab xiav xiav kab tsw se tseem quaj quaj thiab. Ya ntsiag. Muab tev cov me me aim no rau hnab, mus txog ces cia li hau noj. Nyob pem toj siab no mas muaj mos tshis, mos tshis coob coob li. Nyob pem no mas nto plaws pem roob no ces kab xiav xiav quaj quaj na. Ib leeg laib ib qho me aiv no, twb tsis laib ntau. Ntsuag tas ces noj mov, noj mov tseem yuav mus tsev. Tsis laib, laib me me xwb, me me xwb los kav liam. Wb tuaj lig thiab, wb tsis ntim ntsev tsis nqa dab tsi ces wb noj mov qhuav xwb, wb tsis ci ntsuag noj thiab. Noj mov tas no ces mus tsev xwb. Tsis muaj ces tsis nrwb ntxiv os. Mus ob peb hnub tso mam rov qab tuaj dua. Mus, ub, nkag rau luag txhais khau plev luag lauj. Tsis muaj dab tsi noj, ib leeg ib thooj mov qhuav noj ntxuag dej xwb. Tsis tsim nyog qhov tuaj nrwb thiab tiag. Wb los mus rau qhov no ces taug lub me nyuam laj roob fab fab no rau nrad na. Ces mus nqis rau hauv cov hav tsawb hauv no, yog muaj pob tsawb ces mus ntov pob tsawb hauv no ces mus tshwm nram kev, nram kwj ha ces mus tsev. Tej hav zoov mas loj loj ntsuab xiab li no xwb na. Tej no tuaj ib hnub no yeej tsis ntsib ib tug neeg li na tej no na. Tej tug ntoo mas loj npaum li no. Tus niam tais no ua ntej rau nrad lawm. Tej no ces hav zoov nuj txeeg nkaus, yos raws qhuab roob qhuab hav li tsis muaj dab tsi li. Ntshaw ntshaw nyiaj es lam tuaj yos, tsis muaj ib qho dab tsi li, los tsis laib ntsuag ces wb los yos pob tsawb. Tus niam tais no mus ntov pob tsawb. Vau rov qab nce toj pem no. Lub me me aiv xwb nyob hauv hav fab no yam pob tsawb tsis loj na. Hav fab no pob tsawb me aiv xwb. Coj mus faus kiag qhov cub ces tuav kua txob kiag. Ob lub ko ces twb txaus noj. Lam ntov lub liab tom ko thiab. Ntov lub pob liab tod ntxiv. No wb los yos pob tsawb, ntov pob tsawb tej lub me me ais xwb. Tsis laib dab tsi. Zoo muab ci yom, muab ci tuav kua txob xwb. Los yos pob tsawb, puas muaj pob tsawb los muaj tsawb kawg, sis tsawb tsis txhawv li. Tej no mas zoo luaj teb heev lawm. Xyov ntshe twb haj txog nram peb cov niag teb zaub thiab tab sis xyov txog los yog tsis tau txog li. Tsev na, los txog ntawm tus dej no. Ub, cas ua dab tsi na? Muaj rau hauv kwj ha yom. Ob, rab ris loj loj nws koj na ni, khiav nkag nrad ni. Rab ris nkag hauv qab pob zeb koj na yom. Hauv koj, hauv ob lub pob zeb ua ke hauv koj. Khiav nkag rau nram cov uas nroj lawm. Koj tsis ntsia twb los noj lawv cov koj khiav ceev ceev ntawm koj rau hauv koj. Yog ntawd mas 20. Ntshe nws los tawm los noj lawv cov niag poom pas ntawm koj na. Los txog ntawm tus dej no na, tus dej no yog tus dej peb nplog tauj pais rau nram peb zos peb haus na. Tus thauj hlau, tus hauv, ob tug thauj hlau nyob hauv. Ob tug thauj hlau nyob hauv ces nqus mus txog nrad ces txaus puag tim khaib haus thiab lauj. Txaus peb cov Hmoob nrad tag nrho thiab puag tim lub khaib loj loj. Cov nplog nyob tid txaus lawv sawv daws haus lawm. Ob tug nkaus tab sis mus txog puag nram nruab nrab ces lawv mam muab ua ib tug xwb. Wb twb los txog no ces txiav cov khaub ruab xyoob no coj mus cheb tsev na. Au, koj tsis txav deb tsam raug koj. Txiav cov no coj mus cheb qab vag tsib taug. Tsis txiav ces xuas khaub ruab tauj cheb ces cheb nyuaj nyuaj li na. Tab sis deb deb laj laj kwv mus li thiab. Cov no mas nws ho cheb tau yooj yim ntsis. Mam li tu hmab pav.